Бүгүн муус устар 21 күнүгэр уонна сарсын муус устар 21 күнүгэр биһиги Наммыт улууһун күннэрэ Дьокуускай куоракка ыытыллаллар. Бу тэрээһининэн сибээстээн, бу тэрээһин чэрчитинэн бүгүн биһиги бу медиацентрга пресс-конференциябытын саҕалыыбыт. Пресс-конференциябыт темата анал байыаннай дьайыыларга сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар туох үлэ-хамнас барарый, туох көмө оҥоһулларый диэн. Онон бастатан туран пресс-конференция саҕаланыытыгар бүгүҥҥү күҥҥэ пресс-конференцияҕа Нам улууһун өттүттэн кимнээх кыттыыны ылалларын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Слепцов Юрий Иннокентьевич Нам улууһун баһылыга, Винокуров Алексей Иванович Нам улууһун улус мунньаҕын депутаттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ, мин Игнатьева Мария Семеновна Нам улууһун баһылыгын социальнай боппуруостарга холбуйааччы, Егоров Александр Иванович Нам улууһун нэһилиэктэрин баһылыктарын түмсүүтүн салайааччыта, бэйэтэ Маймаҕа нэһилиэгин баһылыга, Оконешников Павел Николаевич биһиэхэ улууска Воин диэн коммерческая суох тэрилтэ бар, бу бойобуой дьайыыларга сылдьыбыт солдаттар түмсүүлэрэ, бу буойун түмсүү салайааччыта, Хатыҥ Арыы орто оскуолатын дириэктэрэ. Уонна Савин Прокопий Николаевич баҕа өттүнэн быста бу анал байыаннай дьайыыларга кыттыбыт биһиги биир дойдулаахпыт буолар. Пресс-конференциябыт биһиэнэ биир час устата үлэлиэхтээхпит. Онон бастатан туран Нам улууһун өттүттэн информациялары истиэхпит. Ол кэнниттэн суруналыыстар ыйытыыларыгар эппиэттэри биэрэргэ бэлэммит. Бастатан туран аҕалыырга тылы биэрэбит улууспут баһылыгар Слепцов Юрий Иннокентьевичка. Пожалуйста. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү пресс-конференция кыттыылаахтара. Оттон бу 21 биитиһыларга биһиги Нам улууһа Якутскай куоракка Нам улууһун күннэрин ыыта сылдьар. Бүгүҥҥү күнтэн араас тэрээһиннэр саҕаланнылар. Ол чэрчитинэн биһиги бу пресс-конференция ыыта саҕалаатыбыт. Оттон анал байыаннай дьайыыга сылдьар биһиги биир дойдулаахтарбыт дойдулаахтарбытыгар дьоммут дьиэ кэргэттэригэр көмө оҥорооһун биллэн турар бастаан туран биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев уураах олоҕуран барар. Ол уураахха олоҕуран мин улууска туспа дьаһал таһаарбытым. Ол дьаһал быһыытынан араас көрүҥ көмө оҥоһулла турар. Маны таһынан биһиэхэ общественнай тэрээһиннэрбит күүскэ үлэлииллэр. Таҥас тигээһининэн, ас астааһынынан, антибар хайысханан барытынан дьарыктана сылдьаллар. Бу күннэргэ биһи соторутааҕыта Нам улууһун делегацията анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр баран кэлбиппит. Онно бэйэбит уолаттарбытын көрсөн, кинилэргэ дойдуларын кэһиилэрин тиэрдэн кэллибит. Алтынньы ыйга биһиги делегациябыт Нам улууһун делегацията Уссурийскай, Владивосток, Хабаровскай куораттарынан баран онно баар байыаннай чаастарга баар биһи биир дойдулаахтарбытын көрсөн кэлбиттэрэ. Бу көрсүһүүлэр биллэн турар хайаан да наадалар диэн көрөбүн уонна бу маннык көстүүлэри инникитин да тэрийиэхпит диэн этэбин. Онон билигин биһиги тылы биэрэбин улуус биһи улууспут мунньаҕын председателигэр Алексей Иванович Винокуровка. Бу Алексей Иванович уонна Мария Ивановна мин дьаһалбынан конкретно бу вопростарынан дьарыктанар дьоннор буолаллар. Үтүө күнүнэн убастабыллаах пресс-конференция кыттыылаахтара. Ити Юрий Никитич аһарбытын курдук, Юрий Никитич анал дьаһалынан бу быстах байыаннай дьиэ хаҕаламмытын кэннэ дьаһал тахсар. Ол онно оперативный штаб салайааччынан Нам улууһугар мин үлэбин хаҕалыыбын. Биһи үлэбитигэр буллаҕына араас хайыттан хайысханан тэрилтэлэр бааллар. Ол холобур чугастык быстах этэр буоллаххына, бу социальнай өттүгэр бааллар, психологическай поддержка өттүгэр бааллар, үлэ миэстэтин таһаарыы өттүгэр бааллар, общественниктар бааллар, улуус мунньаҕыттан бааллар, ветеран сэбиэтиттэн, эдэр ыччаттан, ол курдук элбэх хайысхаттан бу биһи биир дойдулаахтарбытыгар көмө штаба тэриллэн үлэтин хаҕалаабыта. Иннэтэн чэрчитинэн биһи бэйэбит улууспутуттан бу барбыт уолаттарбытыгар көмө харчыбытын ыыппыппыт бастатан туран. Ол онно биһи нэһилиэкпит баһылыктара туора турбаккалар эмиэ бэйэлэрин өттүттэн баҕа өттүн софинансирование оҥороннор бастаан тэринэн барыыларыгар эмискэччи быһыы майгы буолбутугар түргэн үлүгэрдик хамсаныаххайын диэммит уолаттарбытыгар түргэн үлүгэрдик харчы боппуруоһун баһаарбыппыт. Ол онон кинилэр бэйэлэрин баҕа өттүн ылар малларын-салларын ылан барбыттара. Ол кэнниттэн оперативный штаб удостоверение оҥоро хаалаабыта. Бу барбыт уолаттар дьиэ кэргэттэригэр анаан удостоверение туһалаах буолуо диэммит кими даҕаны туораппакка ийэлэригэр, кэргэттэригэр, оҕолоругар тиийэ барыларыгар удостоверение биэрбиппит. Удостоверение суолтата диэн бу Нам улууһугар баар маҕаһыыннарга, туристическай базаларга, балыыһаларга биирдилээн предпринимателлэр, ону таһынан общественнай транспортка бу хайыҥы бириэмэҕэ биир улахан нэһилиэк Ленскэй нэһилиэк хайыҥы уунан хааччыйыыга биэһэн барыһан скидка оҥоруохтаах, ону таһынан биһи балыыһабыт «Зеленый коридор» диэн бэйэтэ эмиэ анал акциятын оҥорбута. Ол онно ырытынарыы чэрчитинэн араас инник хайысхаҕа ити удостоверение көмөлөһөр. Ити удостоверение буоллаҕына хас биирдии дьиэ кэргэн аата оһоруллар, ону QR-кодтаах, QR-кодунан киирэннэр ол онно көрөллөр, туох көмө оҥоһулларын сөбүн. Ити курдук этэн аһарбытын курдук, ону таһынан обращениелар киирэллэр. Биһиэхэ оперативный штаб буоларын быһыытынан хас биирдии барбыт уолаттар дьиэлэрин кэргэннэртэн, кэргэннэртэн, ийэлэриттэн киирэллэр. Ол быһаарыытыгар биһи күүскэ үлэлиибит. Ол хорох үксүн оттон бэйэбит кыайар өттүбүтүн быһаарабыт. Онтон республика өттүгэр буоллаҕына тахсаммыт биһиэхэ бу Ольга Валерьевна Балабкина халайар командата бар. Ол тахсаммыт биһи кинилэри кытта быһа үлэлэһэбит. Ону таһынан бу военкоматтары кытта бэйэбит военкомаппытын, республика военкоматын кытта үлэ күүстээхтик барар. Биһи эмиэ махтаныа этибит бу Ольга Валерьевна хамаандатыгар кинилэр биһиэхэ эмиэ күүс-көмө буолаллар. Тоҕо диэтэххинэ, этэр буоллаххына, кинилэр быһалыы регионнарга төлөлүүр буоланнар, биһи быһа уолаттарба ханна сылдьалларын, онно туох кыһалҕалаахтарын билсэрбитигэр ордук курдук. Ити таһынан биһиэхэ ити оперативный штаб үлэтигэр итиэтэн аһарбытын курдук тэрилтэлэрбит күүскэ үлэлииллэр. Ол курдук управление социальной защиты кини мин турутанынан баар буолан ити туох баар выплаталар барыта уолаттарга барбыт уолаттарга временный пособиялар оҥоһоллорго выплаталар кыра эчийиигэ ылар харчылар кинилэр нөҥүө барар. Ол онно ол ыкса үлэлэһэбит. Биһиги социальный управлениебытын кытта, харалтабытын кытта кинилэр бэйэлэрин специалистарын анааннар биһи уолтарбыты ылыахтаах көмөлөрүн ыла тураллар. Ону таһынан бу пенсионный фоҥҥа уход оҥотторуута диэн управление центр занятости населения үлэлээх буолуу киинэ күүскэ үлэлиир. Ону таһынан отдел семьи биһиэхэ баар управление отдел семьи биһи туох баар үлэбитигэр кыттыһан эмиэ кинилэр куруутуйдууллар. Бу дьиэ кэргэҥҥэ туһалаах өҥөнү оҥорууга бу направление күүскэ үлэлиир. Ону таһынан этэр буоллаххына, биһи бу Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүгэр анааммыт олунньу үһүс күнүгэр бу Павел Николаевич Оконешниковтыын биһи улууспут баһылыгын дьаһалынан анал командировка баран кэлбиппит. Командировкабыт сыала-соруга диэн биһи Хаха иһэриттэн, нам эрэ буолбакка Хаха иһэриттэн барбыт уолаттарга күүс-көмө буолаарыбыт. Бу биһи Дальний Восток буолбуппутунан биһи уолтабы барыта бу Дальний Востоктан барбыттара Хабаровскай кыраайтан, Приморскай кыраайтан барбыттара. Ол иһин биһи онно 200-тэн тахса киилэ таһаҕас илдьибиппит. Именно бу Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүнэн диэммит ас илдьибиппит, саха аһын диэммит. Онно биһиэхэ күүс-көмө буолбуттара биһиги ийэлэрбит, эбээлэрбит, эдьиийдэрбит, кэргэттэрбит бары туору турбаккалар аһынан көмөлөһөннөр бары нам дьон эһэргэтэ мунньаммыт 200-тэн тахса киилэлээх аһы илдьэ барбыппыт. Ол онно биһи эмиэ түгэнэн туһунан махтаныам этэ биһи Якутия компаниябытыгар ити таһаҕаһы таһаҕас илдьэбитигэр кини буор босхо биһиэхэ илиитин утары ууммута. Ол иһин биһи бу компания нөҥүө үчүгэй баатык тиэрдэн биэрбиттэрэ. Ол ону тиийэммит да бастакы күнүттэн үлэбитин хаҕалааммыт Павел Николаевичтан иккиэн тиийбиппитигэр биһигини паспредство Саха Республикатын паспредствота көрсүбүтэ Ким Александр халайааччылаах Ким Александров салайааччылаах кинилэр биһини көрсөннөр массанан тиэйэннэр бэйэлэригэр дьэннэр барытын маршрут оҥороннор биһи ол күн биир хаамай улахан Тихоокеанскай флот центральный госпиталыгар диэбиттэрэ. Уонна биһи уолаттарбыт Саха сириттэн сылдьар элбэх улуустартан сылдьар уолаттарбыт бааллар этэ. Биһи олорго тиийэммит бу саха аһын илдьэммит бэйэлэрин бойобуой санааларын военнай санааларын көтөҕүү дойдулартан илдьибит. Бу биһиэхэ өссө бу Оскуола оҕолоро үчүгэй баайы Аҕа дойду көмүскээччилэрин күннэринэн хорук бэлэмнээбиттэрэ, кырыкка бэлэмнээбиттэрэ, ол олору илдьэммит туттартаабыппыт. Ону таһынан харысхал оҥортообуттара биһи ийэлэрбит, дьыссаат үлэһиттэрэ, учууталлар, ол ону илдьэммит уолтарга хас биирдиилэригэр тиксэрбиппит. Онтон эбиэт кэннэ үксэ биһиэхэ бу хахайаттан барбыт уолаттар 155 Москва пехота биригээдэтигэр түбэһэннэр барбыттара. Ол олору тиийэммит биир дойдулаахтарбытын көрсүбүппүт, ол ону баҕа өттүнэн бараары сылдьар уолаттарбытын атаарсыбыппыт. Онно тиийэммит эмиэ продуктовай наборунан бу көмөлөспүппүт. Хасыҥҥы күнүгэр биһи Сергеевка бара сылдьыбыппыт, Сергеевка бараммыт мотострелковай Сергеевка байына чааһыгар тиийэммит командир части көрсүбүппүт. Ол онно аха уолаттар эмиэ бараары сылдьаллар этэ, олору кыттан көрсүбүппүтүгэр биир эписиэр туран баран бэйэтин санаатын эппитэ. Мин хаха уолаттарыгар күүскэ итэҕэйэбин уонна кинилэринэн киэн туттабын диэбитэ. Биһиги олордохпуна кини элбэх ол дьайыыттан кэлэ сылдьар этэ. Бу эмиэ барыахтаахпын диэн кэпсиир биһи саха уолаттарбыт бу тыйыс условияҕа иитиллибит буоланнар барытыгар бэлэмнэр диир хас биирдиилэрэ бу окуопаҕа саа чааһыгар бэйэни көрүнүү, сүүрүү-көтүү, ытыы өттүгэр чаҕылхайдар диэн биһиэхэ эппитэ. Ону таһынан биһи уолаттарбытыгар ыксал буоллаҕына биһини элбэхтэ быыһаан тураллар диир. Саха уолаттара биир өттүнэн сахалыы саҥарар буоланнар бу кинилэр быһа эфиргэ тахсаннар бэйэлэрин кытта сахалыы кэпсэтэннэр биһигини элбэхтэ быыһаан тураллар диэн эппитэ. Онтон биһи бу туохха тиийдиэппит, биһиэхэ бу десантно штурмовой бригада тиийэммит, срочник уолаттары көрсөммүт эмиэ бэйэбит остуол тэрийэммит, сахалыы асталынан аһатаммыт, үөрдэммит дьоннортон мантан илдьибит бэлэхтэрбитин туттартаабыппыт. Ол Ол онно ол кэнтэн буллаҕына бу туохха тиэһдьиппит военный полигоҥҥа тиийэн көрдөрбүттэрэ. Военный полигон бу биһиэхиттэн барбыт срочник уолаттар тиийэннэр слаживание бараллар эбит. Ол полигон хайдах туруктааҕын, хайдах дьарыктаналларын көрдөрбүттэрэ. Ол полигон туох баар аныгылыы условияҕа эппиэттиир этэ. Бу маннык дьарыктаналлар, ол кэнтэн быстах байыаннай дьайыыга бараллар диэн кэпсээбиттэрэ. Ол кэнтэн биһи бүппүтүн кэннэ туохха киирбиппит, улахан казармаҕа киллэрбиттэрэ. Ол күн ровно биһи дойду президенэ Владимир Владимирович Путин обращение оҥорбута. Киэһэ 6 чаастан ол онно мин хөхпүтүм диэн ол ону истибит уолаттар чисто бары бүппүтүн кэннэ дойдуларын көмүскүү барарга бэлэм этилэр. Ити курдук биһи бэт үчүгэйдик сылдьан кэбиппит. Ити Приморскай уонна Хабаровскай кыраайдарынан сылдьар уолаттарбытын көрсөммүт, элбэхтик кэпсэтэммит уонна биир бииргэ тохтуохпун баҕарабын. Барар уолаттар уонна онно госпитальга баар уолаттар санаалара бөҕөх этэ уонна бу дойдубут туһугар хайаан даҕаны туруулаһыахтаахпыт диэн эппиттэрэ быһыылар. Общественнай тэрилтэлэр өттүлэриттэн туох көмөлөр бараллар диэн картык тохтоон аастахпытына, биллэн турар биһиги улуустааҕы штабпыт республикаҕа баар общественнай палатаны уонна координационнай киини кытары биир, биир сибээстээхтик үлэлиибит. Үс төгүл биһиги улууспутугар мал-сал хомуйаммыт бу республиканскай кииҥҥэ киллэрмит малы-халы туттарбыппыт. Улууспутугар сүрүннээн дьахтар сэбиэтин, аҕа сүбэтин нөҥүө уонна эдэр ыччаттар, ветераннар нөҥүө улахан үлэ барар. Мы вместе диэн республикатааҕы хамсааһыҥҥа кыттан волонтердар да өттүлэриттэн уонна эдэр ыччаттар да өттүлэриттэн балайда үлэ барда. Таҥас тигиитигэр буоллун, анал байыаннай дьайыыларга сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар анаан малы-салы хомуйууга да буоллун, дьахтар сэбиэтэ күстээхтик үллэстэ. Эдэр ыччаттарбыт буоллаҕына муус ылыытыгар, муҥхалаан балыктары балыктаан дьоҥҥо иһэргэҕэ тириэрдиигэ олохтоох нэһилиэктэри кытары сүрдээх күүскэ үлэлээтилэр. Маны таһынан тыа хаһаайыстыбатын управлениетын өттүтүттэн биһиги бу маннык бу дьиэ кэргэттэрбитигэр оҕуруот аһынан хааччыйыыга улахан үлэ барда. Аны социальный контракт диэн баарын бары бэккэ билэбит. Бу республиканскай уонна федеральнай үп-харчы. Бу, бу программанан ааспыт сылга барыта 13 сылга биһиги социальный контракт биэрэммит маннык ыалларбытыгар үп-харчы өттүтүнэн көмөлөһүү көмө оҥордубут. Хаста даҕаны хамал концерттар буоллар, бу мантан киирбит үптэр үп-харчы эмиэ бу дьайыыга сылдьар биһиги ыччаттарбытыгар туһуланнылар. Психологическай киин бар биһиги улуспутугар бу киин түөрт үлэһиттээх, маны таһынан манна биһентэн сүүстэн тахса оскуола уонна дьыссааттарга үлэлиир психологтар үлэлииллэр. Кинилэр бу дьэ анал дьайыыларга, анал байыаннай дьайыыларга сылдьар дьиэ кэргэттэри кытары үлэлэһэллэр. Төһө кыалларынан кинилэргэ көмө оҥоро сатыыллар. Икки психологпыт Москва уонна Санкт-Петербург куораттарга бу күннэргэ бараннар анал байыаннай дьайыыларга сылдьар дьиэ кэргэттэри кытары хайдах үлэлэһэргэ диэн анал курстарга үөрэнэн кэллилэр. Бу биллэн турар улахан туһалаах буолуо диэн биһиги эрэллээхпит. Психологтарбыт билигин нэһилиэктэри кэрийэннэр, нэһилиэктэргэ сылдьаннар хас биирдии нэһилиэккэ баар ыалларга көмө оҥорорго дьулуһаллар. Биирдиилээн даҕаны консультациялар, трениннэр уонна элбэх методическай семинардар буоллулар. Ити Ил Дархаммыт анал укаһын толорон биһиги бүгүҥҥү күммүтүгэр улуус үрдүнэн төрдөн икки детсадка сылдьар саастаах оҕолорбут босхо төлөбүрэ суох сылдьынан хабыллан олороллор. Маны таһынан аҕуһантан тахса үөрэнээччибит оскуолаҕа эмиэ итии аһылыгынан хааччыллан олороллор. Бу күннэргэ улахан үлэ бара турар бу анал байыаннай дьайыыларга сылдьар дьиэ кэргэттэр оҕолорун сайыҥҥы кэмҥэ лааҕырдарынан хабыыга диэн манна биһиги бу маннык оҕолору 100% хабыахтаахпыт диэн соруктаах олоробут. Кыһыҥҥы кэмҥэ маннык лааҕырдарга уонна сынньалаҥынан хааччыйыыга 20 үөрэнээччибитин хабан олоробут. Сөп итинник этэн туран бу бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги биллэн турар араас таһымнаах үлэлэри ыытарбытыгар биллэн турар биһиэхэ нэһилиэктэрбит улахан көмөлөөхтөр. Онон билигин мин тылы биэриэм этэ. Бүгүн биһиэхэҕэ пресс-конференция кытта кэлэн олорор Маймаҕа нэһилиэгин баһылыгар, нэһилиэк улууспутугар баар нэһилиэктэр баһылыктарын түмсүүлэрин салайааччытыгар Александр Иванович Егоровка. Баһаалыста, Александр Иванович. Үтүө күннэн. Аты бу кыдьык быстах байыаннай дьайыы хас биирдии дьиэҕэ-уокка киирдэ. Хас биирдии дьиэ-уот бу манна син биир этинэн-хаанынан маны билэ сылдьар. Элбэх ыччаттарбыт бу дьайыыга кытта сылдьаллар. Мобилизованнай да быһыытынан баҕа да өттүнэн бараннар. Онтон биһиги нэһилиэктэр Нам улууһа 19 нэһилиэктээхпит. Онно ол туора турбакка бары биир киһи курдук манна көмөнү оҥоро сылдьабыт. Бу биһи быстах дьайыыга барбыт дьоннорбут дьиэ кэргэттэригэр, төрөппүттэригэр күүс-көмө буолабыт. Билигин кыһыҥҥы бириэмэҕэ муустарын, мастарын дьаһайдыбыт. Уонна оттон ас-үөл игин өттүгэр көмөлөрү оҥоробут. Арааһынай акцияларга кыттабыт. Оннуттан нэһилиэк дьоно-сэргэтэ бу дьайыыны сөпкө өйдүүр, көмөнү сөпкө оҥоробут. Оннуттан бары кыайыы туһугар диинэн дьулуһабыт. Биһи нэһилиэктэрбиттэн эдэр ыччаттар, эдэр да ыччаттар, хастаах да дьоннор сэриигэ бардылар. Онтон барыларын кытары сибээс тутабыт. Боҕайа хонуктааҕыта биһи биир улахан нэһилиэкпит баһылыга эмиэ Юрий Никитичтыын делегация булан бара сылдьыбыттара. Бараннар ити Донбасс өттүгэр үрдээх киэҥ сири хабаннар элбэх ыччаттары көрсөннөр гуманитарнай көмөнү тиэрдибиттэр. Оттон манна биһи бу бар дьоннорбутун барытын билэбит, олорго көмөнү сөптөөхтүк оҥоробут диэн эһиэхэ билиһиннэрэбит. Оннотон биһиги эрэ улууспутугар буотах бу Саха сирин Россия хас муннугар барытыгар буолуо. Хас биирдии ыал иһин биир ити олох туора хаалларбакка эрэ барыларар күүс-көмө буола сылдьаллар диэммит мин бигэ эрэллээхпин. Махтал. Дьөрө билигин аны Павел Николаевич Оконешниковы истиэхэйиҥ. Павел Николаевич бэйэтэ воин некоммерческай тэрилтэ салайааччыта, урукку өттүтүгэр бу маннык байыаннай дьайыыларга эмиэ сылдьыбыт ветеран буолар. Онон баһаалыста бу хайысхаҕа билигин воин түмсүү туох үлэни-хамнаһы ыытарын туһунан билиһиннэрэргэр көрдөһөбүт. Үтүө күнүнэн. Так, Воин местная общественная организация «Воин» диэн ааттаах тэрилтэ 2016 сыллаахха тэриллибитэ. Бу түмсүүгэ бу биһи Нам улууһуттан араас бириэмэлэргэ боевой хадаачылары толорбут ветеран уолаттар киирэллэр. Барыта билиҥҥи туругунан биэһинтэн тахсабыт. Ол манна араас хайысха үлэлиир билиҥҥи бу олоххо үлэлиир уолаттар бааллар. Ол курдук МВД-га МВД уолаттара бааллар, образованиеҕа үлэлиир уолаттар бааллар, араас хайысха боростуой хуоппардар кытта бааллар. Ону бары биир ханааннан бу түмсүүнү тэриниэххэ диэммит ылыммыппыт. Онно да уопсай мунньахха миигин председателин таланнар мин бу 2016 сылтан үлэлии хамсыы сылдьабын. Бу түмсүү туох сыаллаах соруктаах диир буоллаххытына, Воин түмсүү бастатан туран бу уолаттары түмэммит бэйэбит правовой өттүгэр көмүскэллээх, бэйэ-бэйэбитин көмүскэһэргэ, өйөһөргө уоннаттан хаамай биир инники былааммыт ыалбыт туох буолар. Оҕону бу инники ыччаттары кытта военно-патриотическай өттүгэр иитиигэ күүс-көмө буолааһына. Биһиттэн регистрациянан бараммыт граннарга кыттабыт. Ол курдук үс гран кыайан турабыт. Бэйэбит эмиэ манна былааннааммыт, ханнык хайысха барарбытын хуоттанаммыт граннарга биэрэммит үс граны кыайаммыт билигин Нам улууһугар ол гран туга үлэлии турар. Ол курдук Нам улууһугар Нам центрыгар биһи сквер ветеранам боевых действий диэн сквер туппуппут. Ити буоллаҕынаттан биллэринэн республика улахан бу улуустарга уһуох сквер буолар. Бастакынан аттан биһи аҕалааппыт диэтэхпинэ кыыспатым буолуо. Уонна бу оҕолору эт-хаан өттүгэр иитэргэ лааҕыр тэринэргэ гран хуруйаммыт эмиэ хаччыга ыламмыт оборудование ылбыппыт. Ол курдук палаткалар, ороннор, матрастар, тумбочкалар. Уонна бу улуус дьаһалтата көмөтүнэн биһиэхэ сир биэрбиттэрэ Намтан Нам таһыгар. Онно бэйэбит тэринэммит лааҕыр былырыҥҥаттан лааҕыр үлэлэппиппит. Сбор, военно-полевой сбор диэн. Үс сменалаах, тоҕуһунча оҕону хабаммыт уолаттары мунньан күүстээх оттон быһайын былырын былааннаахтык үлэлээн кэллибит. Быйыл эмиэттэн бу сборбут үлэлиэхтээх. Оннуттан эмиэ араас тутуулар, араас ити уотун туоҕар эмиэ улуус дьаһалтатын кытта күүскэ үлэлэһэммит эмиэ үлэлэр уонна былааннар бааллар. Оннуттан мин бу оскуола директора буоларым быһыытынан бэйэм оскуолабар туох эмиэ грант кыайаммыт аллея учителей ветеранов диэн аллея тутан үлэҕэ киллэрбиппит. Онно буоллаҕынаттан араас кэмнэргэ биир хаастаах ветеран учууталларбыт ааттарын үйэтитээри оҕолорго инникитин бу билэ сырыттыннар хаастаах дьоммутун кинилэр үлэлэрин туоһулуур кыайыыны аҕалбыт туоһулуур аллея буолар. Ону таһынан биһи араас акцияларга кыттабыт. Араас көмө акцияларга кыттаммытыттан эмиэ бэйэбит хаччы бырахсан материальнай уонна гуманитарнай көмөлөрү оҥортуубут. Кыаммат дьиэ кэргэттэргэ, элбэх оҕолоохторго уонна ту бэйэбит бэтэрээн уолаттарбыт дьиэ кэргэттэригэр. Ону таһынан уроки мужества ыытабыт. Бу олох биһиэхэ обязательнай. Олунньу үс күнүгэр уонна бу кыайыы Улуу Кыайыы тохсус маайыгар биһи ыамыйын тохсус күнүгэр эмиэ оскуолаларынан, детсадтарынан, араас тэрилтэлэринэн сылдьаммыт эмиэ бэйэбит өттүбүттэн бу военно-патриотическай класс чаастарын уроки мужества ыытабыт. Уоннаттан 9 мая эмиэ улууска буолар парадка бэйэбит туох буоламмыт түмсүү аатыттан туспа тэрилтэ курдук таххаммыт эмиэ парадка бэйэбит бу дьоҥҥо эргээ таххан хааман көрдөрөммүт баарбытын көрдөрөммүт эмиэ кыттыыны ылабыт. Ону таһынан оттон быйыл 5 сыл буолла биһи дойдулаахпыт орден мужества Ильин Максим кэриэһигэр бүтүн ыччата кини кэриэһигэр оҕолорго аналлаах военно спортивнай күрэхтэри ыытабыт. 5 сыл буолла. Быйыл буоллаҕына улахан масштабтаах бу бэйэбит бу иннинэ бүтүн нэһилиэгэр буолар этэ. Быйыл буоллаҕына туохха ыыттыбыт. Село Намсы бэйэтигэр центрыгар ыыттыбыт. Күрэхтэһээччи кэлэн бэйэтэ бирбиис туруоран уолаттар бэтэрээннэрин ыҥыртааммыт эҕэрдэлэһэн инник тэрээһини тэрээһиннэр оттон буолаллар. Уонна хаҥа харды диэн этэр буоллаххына, быйылгаттан биһи улууспут иһигэр спартакиада буолар нэһилиэктэринэн. Онно биир көрүҥүнэн военно-прикладной соревнование диэн на кубок ветерана боевых действий местной общественной организации «Воин» диэн ааттаах нэһилиэктэринэн туох күрэхтэһии ыыттыбыт. Бу икки этаптаах бастакыта буоллаҕына олунньу бэс күнүгэр буолбута дьиэ иһигэр. Онтон иккис этаба 1 июля День ветерана боевых действий биһи ол воин түмсүү базатыгар буолара былааннанар. Оннотон нэһилиэктэр бары кыттаннар бэйэлэрин хамаандаларын аҕаланнар үчүгэй баатыгыттан бу ыччаттарын аҕаланнар сүрдээх интэриэһинэй уонна тахсыылаах күрэхтэһии буолан ааста. Уоннаттан биһи бу билиҥҥи балаһыанньанан көрөммүт оттон химир уолаттарбытын өйөһө дьабыт. Манна бэйэбит эмиэ группа WhatsApp группалаахпыт. Онно эмиэ уолаттарбыт антах Донбасска кытта сылдьар уолаттар эмиэ бааллар, онно балаһыанньаны эмиэ кэпсииллэр, туох наадатын, хайдаҕын эмиэ моральный боевой дух барытын эмиэттэн сүбэлэһэ малаһа дьабыт. Уонна манна биһиэхэ туохтан Донбасстан кэлбит уолаттары туохха отпуска сылдьар кэлэр уолаттары эмиэ көрсөммүт оттон бэйэбитигэр сыһыараммыт эмиэ күүс-көмө уонна оттон сүбэлэһэ малаһа дьабыт. Онон бэйэбит түмсүүбүтүгэр эмиэ сыһыарабыт. Ону таһынан отто бу республиканскай уонна атын улуустар боевой эмиэ маннык түмсүүлэри кытта бигэ кэккэ үлэлэһэммит эмиэ уопсай дьыалаҕыттан күүспүтүнэн, кыахпытынан көмөлөһө үлэлэһэ сылдьабыт. Оттон биһиги ыалбыт уопсайынан оҕо бу эдэр ыччат эт-хаан өттүнэн, өй-санаа өттүнэн бу дойдуну көмүскүүргэ, харыстыырга бэлэм буолалларыгар эмиэ сыалбыт бастакынан ол буолар. Быһылы. Павел Николаевич махтал. Ити этиллибитин курдук, анал байыаннай дьайыылартан уолаттарбыт сорохтору уоппускаҕа кэлэллэр, сорохтор контрактара бүтэннэр да кэлээччилэр бааллар. Хомойуох иһин груз 200 да баар, груз 300 да баар баар. Онон чэ билигин бу тылы биэриэхпит этэ Прокопий Николаевич Савиновка бу анал байыаннай дьайыыларга дьайыы кыттыылааҕар. Баһаалыста, эйиэхэ тылы биэрэбит. Дорооболорун күндү ыалдьыттар, конференция кыттыылаахтара. Онтон иһин бары бэккэ билэҕит, былырыын анал байыаннай операция саҕаламмытынан частная мобилизация саҕаламмыта. Мин холобура ити мобилизация хаалыныытыгар холобура бэйэм урукку иитиилээх патриотическай воспитаниелаах киһи буоламмын холобура бэйэм добровольно барарга санаалар киирбиттэрэ. Ол киирэн холобура мин куоракка киирэн Боотур отряд добровольство хомуйа сылдьаллар диэн истэммин кинилэргэ киирэн кинилэргэ көссөн кэпсэтэн икки ый быһа бэлэмнэнэн бу анал байыаннай операцияҕа былырыын күһүн айаннаабытым айаннаабыппыт уонна бу быйыл февраль ый ортотугар бары ол кыттыыны ыламмыт 100% бары эргиллэн кэлбиппититтэн этиргылы үөрэ-көтө этиэхпин сөп буолла. Холобура, бу иннинэ холобура ыарахан случайдар баллар этэ, бу отрядка холобура, биһи отряд холобура бары этэҥҥэ 100%, конечно, трехсотайдар баллар этэ. Кэлбиппититтэн үөрэбит. Тугунан онно ол маны туһанан онтон бэйэм хамандыырдарбар, комбаппар Василий Ивановичка, зам комбата Иван Ивановичка махталбытын тириэрдиэтибит. Биһини көрөн истэн барыбытын дойдубутугар эргитэн аҕалбытыгар. Уонна туох диэхпин холобура ол бу көмө холобура көмө оҥоһутун туһунан этэр буоллахха холобура мин бэйэм ити дьайыыга сылдьыбыт буолан холобура биһиэхэ эмиэ маннык көмө гуманитарная помощь оҥоро сылдьыбыттарын аҕалан көстөн биэрэллэрин курдук үчүгэй күндү туох да суох холобура киһи ону киһи блин тылынан эппэт тем более бэйэбит земляктарбыт кэллэхтэринэ олох үчүгэй этэ. Биһиэхэ холобура Ил Дархан Айсен Сергеевич бэйэтинээн правительство үлэһиттэрэ холобура биһиэхэ кэлэн көссөн гуманитарный помощь буола туттартаан. То, конечно, биһи ол время передвойга диэппит, ол кэнниттэн тутан тутар курдук минньигэс туох да суох этэ. Ол быыһыгар эмиэ сахалыы бу биһи дьоммут Нам улууһун делегацията бу Юрий Иннокентьевич салайан холобура эмиэ гуманитарный помощь диэбиттэрэ эмиэ сахалыы астары диэбит курдук биһи онно эмиэ биэрбиттэрэ холобура ынырыктаах да минньигэс күндү буолар этэ. Инньэ гынан холобура улахан махталбын тириэрдэбин. Уонна бу соторутааҕыта буолар буллаа дии холобура бу Юрий Никитичтаах Петр Григорьевич Ленский нэһилиэк баһылыга, улууспут баһылыга Юрий Никитич бэйэлэринэн тиийэннэр саха буойуттарын сырай-сырайга көрсөн этэргэ почти барыларын көрсөн барыларыгар этэргэ байынай маллары туттартан биһи байыстырбыт үүрүүлэрэ олох олох таһымнаах үрдүк таһымнаах мен холобура этилэргитте биһи биссен эме группа эме бар холобура билин донна дьер уолтартан холобура ол аттар ол уолтар аттартан холобура мен улахан махталбын тириэрдэбин баарабын нам улуһун байыастарыгар холобура инник внимание ууран кэлэн көрсөн барбыттара аҥаардас көрсөн да кэлэн бардахтарына этэргэлыы буойуҥҥа минньигэс буолар буолла онно ол тиийэн холобура билигин хаамай наадалаах холобура ити билигин ынтах дьайыыга дьир уолаттарга тепловизор холобура квадрокоптер курдук противодроннай саалар ити бааллар хаамай наадалаах маллар олору дьэн биэрэн билин холобура биһи дьоммут бу баһылыктарбыт тиийэннэр нэһилиэнньэ уусунан нэһилиэнньэ барыта көмөлөстө холобура Юрий Никитичтаах холобура бары туох марафон оҥорон туох бары нэһилиэнньэ этэргэ туора турбакка бары көмөлөһөн тэрилтэлэр, организациялар, чааһынай биирдиилээн киһи көмөлөрүттэн биһи холобура ынырыктык үөрэн астына сырыттахтар буолла билин уолаттарбыт. Инньэ гынан мин барыларыгар ити ити тугунан хэбээстээн мин нэһилиэнньэҕэ улуус Нам улууһун нэһилиэнньэлэригэр барыларыгар тэрилтэлэргэ эмиэ улахан махталбын тириэрдиэм баарыбын. Бириэмэтигэр уруумна түбэһиннэрэн тиийэн көрсөннөр биһи уолаттарбыт билигин Ити анал байыаннай операцияҕа этэргэлыы күүс-көмө киирэр буоллаа дии. Олох мин киһи тылынан эппэт итини. Ини бэйэҥ чувствуйдуоххун наада. Холобура көссөн хайаан диэбит курдук. Инньэн гынан холобура мин уолаттар ааттарыттан, байыастар ааттарыттан олох махталбын тириэрдэбин. Маны туһанаммын холобура правительство Ил Дархан Айсен Сергеевичтаахха эмиэ туһанаммын эмиэ кинилэргэ эмиэ улахан махталбын тириэрдэбин. Көмөҕө тиһин. Холобура мин онно сылдьар кэммэр холобура местнай администрация эмиэ Петр Григорьевичтаах эмиэ барытын хаччынан көмөлөһөн туох наадатын тиийэн дьоммор кэлэннэр аһынан көмөлөһөн туох проблема баарын барытын ыйан көрдөн дьонум миэхэ связка таҕыстахпына ити туһунан этэллэрэ минньигэс да буолар этэ холобура билигин биһиги уолтарбыт ону же туоххаанньылар состояние инньэ гынан мин махталбын тириэрдим. Махтал Прокопий Николаевич. Күндү пресс-конференция кыттыылаахтара Нам улууһун өттүттэн бу бүгүҥҥү пресс-конференция тематын ис хоһоонун арыйар сыаллаах информациялары истэн бүттүбүт. Онон билигин баһаалыста суруналыыстар өттүлэриттэн ыйытыыларга киириэхэйиҥ. Ыйытыылары биэрдэххэ биһиги эппиэттииргэ бэлэммит. Бука баһаалыста. Ыйытыылар бааллар буолуо дуо? Бу теманан толору сөптөөх информацияны ыллыбыт диэн эттигит быһалаах дии. Сөп, өссө туох баарый? Ото биһиги республикабыт хас биирдии улууһун үрдүнэн бартан инники барар балаа дии дьиҥинэн дии. Тере. Хас биирдии оскуолаҕа биһиэхэ патриотическай хас биирдии оскуолаҕа детсадтарга патриотическай үлэ уопсайынан оскуолаларга эрэ буолбатах ыччат ортотугар буоллун, тэрилтэлэр ортолоругар буоллун нэһилиэктэргэ бу байыаннай дьайыылар кэлэртэн сүрдээҕин күүһүрдэ диэн бэлиэтиэхпитин сөп. Билиэтэх кэриҥнээхпит. Ол быһыытынан билигин оскуолаларга патриотическай кулууптар тэриллэн эрэллэр. Туспа. Уонна ити били быйыл күһүҥҥүттэн хаҕаланан совет, советники по воспитательной работе диэн ити сүрдээх сөптөөх үлэ тэриллибит эбит. Ити үлэ бүтүннүүтэ билигин патриотическай иитиигэ туһуланна. Ол эбэтэр аҥардас ырыанан-тойугунан эрэ диэн буолбакка, уроки разговор о важном диэн сүрдээх үчүгэй ити уроктар күүскэ хаҕаланан ытыллан эрэллэр. Хас нэдиэлэ ахсын ытыллаллар, хас биирдии оскуолаҕа уонна детсадтарга. Маны таһынан патриотическай хабааннаах куруһуоктар уонна кулууптары төһө кыалларынан элбэтэ сатаатыбыт быйылгы сылга хаҕаланан. Ол иһин итинник үлэлэрбитин өссө күүһүрдүөхтээхпит. Музейнай үлэ күүһүрдэ, музейдарга оҕолор элбэхтик сылдьар буоллулар уонна бу эппиппит курдук патриотическай кулууптар элбэхтик үлэлээн эрэллэр. Бу биллэн турар инники өттүтүгэр өссө күүһүрдүллүөхтээх үлэтэ билигин сайыҥҥы кэмҥэ лааҕырдарбытын, библиотекаларбытын, музейдарбытын кытары үлэбит күүстээхтик барар. Ол эбэтэр аҥардас бу Аҕа дойду Улуу сэриитин историятын эрэ үөрэтэр эрэ буолбакка, викториналарга эрэ кыттар курдук буолбакка, бэйэлэрэ ис хоһоон, бэйэлэрэ бу дьыала ис хоһоонун билэллэрин иннититтэн элбэх өйтөн суруйуулар, эсселэр конкурстара буоллулар, хоһоон ырыа, хоһоон ааҕыытыгар ырыаны толорууларга элбэх конкурстар буолар уонна театрализованнай постановкалар ыытыланнылар. Ийэ дойдуну таптыыр, таптыырга туһуламмыт. Эбэн этэр буоллахха, патриотическай иитии диэн оттон бэйэ тиэргэниттэн, бэйэ уулуссатыттан, бэйэ дэриэбинэтиттэн саҕаланар соседтарын кимнээх олороллоруй, хайдах дьоннор тугу үлэлээбиттэрэ, хамнаабыттарай диэн бу уулуссам тоҕо бу киһи аатын сүгэрий диэн боппуруостарга итинниктэн билигин оҕолорго итини тиэрдии үлэтэ бара турар. Холобур быһыытынан этэр буоллахха, улууспутугар баар музейдарга билигин оҕолору барытын сырытыннарар культура управлениетын кытта уонна үөрэх управлениетын кытта биир ситим тэрийдибит. Ол курдук оскуоланы бүтэрэллэригэр аттестат ылалларыгар хас биирдии оҕо Нам улууһугар баар музейдары барытын кэрийбит буолуохтаах. Онно ол музейдарга сылдьан бу кырдьык диэн туоһу баар буолуохтаах, туохтаах карточкалаах буолар, ол карточкатынан кэлэн кини бу оҕо аттестатын ылар бу. Ити боростуой биир холобур быһыытынан эттэххэ. Так, мен бу оскуола үлэлиир буолар быһыытынан этиэм этэ түмсүүлэр бааллар. Ол курдук биһи оскуолабытыгар Ылдьаа ыччаттара диэн улахан бу хамсааһын түмсүү үлэлии турар. Уонна та Хатырыкка эмиэ Максим Кирович дойдута буоларын быһыытынан Максим ыччаттара диэн эмиэ түмсүү билин күүстээхтик үлэлии сылдьаллар. Бу түмсүүлэр оттон бастатан туран бу историческай бу биһи личностарбытын, политическай личностарбытын, убайдарбытын сырдатар, кинилэр үлэлэрин киэн эйгэҕэ хайыллар, тарҕаталлар. Ону таһынан ити араас акцияларга, кырдьаҕастарга көмө иһин оҥорооһунугар мероприятиелары ыыталлар. Уонна бэйэбэр этэр буоллаха, биһи бу мин оскуолабар бу ыйбыт муус устар бүтүүтүгэр кадетскай класс арыйыахтаахпыт. Бу кадетскай класс буоллаҕына уолаттары сэттис-ахсыс кылаастары хабан уолаттары тобу тутта-хапта сылдьалларын, сиэр-туом туһунан хайдах буолуохтаахтарын, уоннаттан бу өбүгэлэрбит хайдах балыктаан астаан сылдьыбыттарын, историяны билэллэригэр уонна сатабыллаах бу уопсанан автомат таһыыта, маршировка кыһы кытта хайдах сыһыанна буолуохтааҕын эр киһи уопсанан эдэр бу уолаттар аҕа буолалларыгар, дойду көмүскээччилэр буолалларыгар диэн туһаайан оннук сыаллаах. Улахан улахан патриотическай кулууп биһиэхэ Нам иккис нүмердээх орто оскуолатыгар баар. Бу орто оскуола буоллаҕына, хаамай үлэлэһэр хайысхата Ржев куораты кытары сибээстээх. Ржевка били бары бэккэ билэбит, саха буойуттара, ол иһигэр Нам улууһуттан элбэх халлааттар сэрии бириэмэтигэр, Аҕа дойду Улуу сэриитин бириэмэтигэр бараннар хорсуннук ходутук кыргыспыттара, үгүстэрэ толуу холонугар хаалбыттара. Ол инниттэн итини үйэтитэр инниттэн, ону үөрэтэр сыаллаах Ржев куораты кытары сибээс биһиги Наммыт улууһугар сүрдээх өрдөөҥүттэн баар. Итини ити сибээс быстыбат. Быйылгы сылга ити Ржевка куорат босхоломмут үбүлүөйдээх ылыгар аналлаах эмиэ сүрдээх улахан үлэлэр ыытыланалар. Кэмпириэнсийэттэн хаҕалаан кинигэ тахсыыларыгар тиийэ, кылаас чаастара, Ржев куораты кытары суруйсуу, билсиһии онтон да атын үлэлэр. Өссө ыйытыылар бааллар. Хөп, коллегалар ыйытыы суох буоллаҕына баһаалыста түмүк тылы Юрий Иннокентьевичка биэриэхэйиҥ. Бу бу кэнники күҥҥэ мин үөрэбин бу биһи республикабытыгар көмө единая координационный центр через оҥоһуллар буоларыттан билигин манна республика биир единый фонда баар буолар диэн быһаарыныы биһиги улуус баһылыктара ылынныбыт. Ол фондаҕа хаччы аккумуляцияланан билигин республикаттан барар улуустар делегацияларын график быһыытынан ыытар буолабыт. Уонна биһиги онно улуус дьонун эрэ көрсө буолбакка хахалар диэн бары. Бу билигин оннук үлэ аҕаланна ити үлэни биһиги хаха иһириттэн барбыт буойуттар диэн. Ол иһин итинник ити олох сөптөөх диэн көрөбүн. Манна билигин республика тугу гыныахтааҕа, муниципалитеттар тугу гыныахтаахтара барыта быһаарыллан конкретно үлэ бара турар уонна биир хаамыы үчүгэй бара турар үлэ диэн ити анал военная операция буолтун турар регионнарыгар Саха Республиката опорнай пууннары арыйбыта. Бу опорнай пууннар хас биирдии саха сириттэн барбыт буойуҥҥа дьиҥнээх конкретнай көмө оҥоро олороллор. Итинник үлэ билигин дальше инникитин барыаҕа диэн көрөбүн. Оттон биһиги бары өйдүөхтээхпит төһөннөн түргэнник биһиги кыайыыны аҕалабыт, буойуттарбыт төннөн кэлэллэр оччонон биһиэхэ эйэлээх олох кэлиэҕэ. Эйэлээх олоҕу аҕаларга биһиги манна билигин күүскэ үлэлиэхтээхпит, күүскэ бу көмөнү оҥоруохтаахпыт, биир сомоҕо буолуохтаахпыт. Билигин биһиги арахсан уҥа-хаҥас буолан дайбаһар, мөккүһэр кэммит буотах диэн көрөбүн. Биһиги билигин Ил Дархаммыт тула биир сомоҕо буоламмыт, биир ситим үлэни тэрийэммит ыыттахпытына бу биһи республикабытыгар даҕаны туһалаах буолуоҕа, биһиги дойдубутугар да туһалаах буолуоҕа уонна биллэн турар кыайыы түргэнник кэллэҕинэ биһиги уолаттарбыт төннөн кэлэллэригэр төһүү күүс буолуоҕа диэн этэбин. Бүгүн бу кэлэн пресс-конференцияҕа кыттыбыккытыгар барыгытыгар барҕа махтал. Оннуттан биллэн турар инникитин даҕаны биһи эһигини кытта үлэлииргэ бэлэммит. Махтал Юрий Иннокентьевич. Күндү пресс-конференция кыттыылаахтара, өссө эбии ыйытыы баар суох. Һэп ыйытыы суох буоллаҕына бүгүҥҥү конференциябытын түмүктэниэхэйиҥ. Кэлэн кыттыыны ылбыккытыгар ис сүрэхпититтэн, улуус дьаһалтатын аатыттан махтанабыт. Көрсүөххэ диэри, өрүүтүн даҕаны эһигини кытары бииргэ үлэлииргэ бэлэммит.